menggunakan baju bagian dalam. Yang ketiga, segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Yang keempat, cuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun selama 20 detik atau bisa menggunakan hand sanitizer yang berbasis alkohol. Yang kelima, gunakan masker. Pada saat pandemi ini, pemerintah mewajibkan Anda semua menggunakan masker. Jadi, tidak hanya ketika Anda mengalami batuk dan bersin. Untuk masker ada 3 jenis. Yang pertama, yaitu masker kain. Masker kain digunakan untuk orang sehat. Jadi, masker kain digunakan oleh masyarakat untuk berada di tempat umum dan berinteraksi dengan orang lain, tetapi masih tetap menjaga jarak 1-3 meter. Masker kain dapat digunakan kembali setelah dicuci. Yang kedua yaitu masker bedah. Masker bedah diperuntukkan untuk tenaga medis dan orang yang sakit. Jadi masker bedah digunakan oleh tenaga medis yang bekerja di fasilitas layanan kesehatan dan dapat digunakan oleh masyarakat yang sedang mengalami flu, batuk, sakit tenggorokan, dan hidung berair. Yang ketiga yaitu masker N95. Masker ini digunakan untuk tenaga medis dan kontak langsung. Masker N95 ini memiliki pori-pori yang sangat kecil, sehingga masker ini 95% dapat menyaring partikel besar maupun kecil yang berada di udara. Masker N95 ini dapat digunakan kembali dengan tata cara yang tepat, yaitu setelah digunakan, masker ini dapat dikeringkan di bawah sinar matahari 3-4 hari sehingga virus yang menempel akan hilang. Baru setelah itu dapat digunakan kembali. Masker N95 ini jangan digunakan apabila sudah rusak, kotor maupun basah. Selanjutnya, cara penggunaan masker. Yang pertama, bersihkan tangan. Jadi, sebelum Anda memakai masker, bersihkan tangan terlebih dahulu menggunakan air mengalir dan sabun selama 20 detik atau bisa menggunakan hand sanitizer yang berbasis alkohol. Yang kedua, masker harus menutupi. Pastikan hidung dan mulut Anda tertutupi dengan baik dan tidak ada celah antara wajah dan masker. Gunakan masker maksimal 4 jam. Yang ketiga, jangan sentuh masker. Pada saat menggunakan masker, Anda tidak boleh menyentuh bagian depan dari masker. Apabila tidak sengaja tersentuh, Anda harus kembali mencuci tangan Anda. Yang keempat, buka dari belakang. Pada saat Anda ingin membuka masker, bukalah dari tali belakang dan hindari untuk menyentuh bagian depan dari masker. Setelah Anda membuka masker, Anda bisa mencuci tangan Anda menggunakan air mengalir dan sabun selama 20 detik. Sekian sosialisasi hari ini, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian video dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Terima kasih.